E adesso è arrivato il momento dell'artista che ha reso famosa la nostra Napoli ed ecco per voi Nicola Rigliano. Me vene 'a frenesia tutt' 'e sere quanno aspetto a te. Tu si' na malatia ca me passa sulo 'mbraccio a te. Quanta malinconia quanno resto sulo senza 'e te. Ammore suonname quanno t'adduorme. Ammore vasame comme vogl'i'. No, no, nun me lassà, si po' nun tuorne, sta malatia me fa murì. Tu si' na malatia ca se sana si tu stai cu me. Si' tutta 'a vita mia, chistu core cerca sempre. Le altre tre posizioni della nostra classifica Hit Napolician. Io metterei a queste belle ragazze, sicuramente a Sandra, Rossella e Carla. Però anche le tre posizioni sono belle, perché c'è quella di Maria Nazionale, Gigi D'Alessio e Gigi Finizio. Non ho voglia di parlare, non ti devi avvicinare, non mi devi accarezzare, non mi faccio più fregare, anche se ho voglia di sognare. Ma con te mai, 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 con te mai, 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 ma con te mai, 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 con te mai, mai. Tuttora assomiglia a te. Io ti giuro e ti rigiuro, io non ti vedrò mai più. Tanto tu sarai sempre dentro me, in ogni attimo. Dentro me sarà perché ti sento sulla pelle nelle mani di qualcuno che ti toccherà domani di un istante che per me non è importante e si perde per niente. Tu fammi riprovare, non lo vedi, ci sto male. Ma se si sbaglia sarà umano, ma è divino perdonare. Io non posso, non pretendo, non mi arrendo. Fammi ritrovare. Po' puntai na bandiera 'e culure, pensai nu mumento, dicette maestà. Mo ci metto due pummarulelle, cu sta mozzarella e na fronna resta. Po' nu furno vulette appiccià, due minuti e va faccia assaggià. Che la pizza mandaje parigina, perciò Margherita l'avetta chiammà. Napoli, t' 'o raccontano a Napoli, facce pure le vite, può leggere la storia 'e sta bella città. T' 'o raccontano a Napoli, facce pure le vite, può leggere la storia 'e sta bella città. Stammi a sentire. Se io ti faccio un rumore, tu puoi dire che questo rumore l'ho fatto adesso? E come non è accaduto? Voi mo l'avete fatto? Mo la- avete fatto- No, perché nel momento che tu lo pensi, il rumore è già accaduto, quindi il rumore è passato. È già. È passato. È passato. Mo è presente, mo! Perché? Perché mo lo fate. Vuoi dire che lo farò? Lo farete. Allora è futuro. È futuro. Invece è passato. Ma futuro. Noi che annunciamo sempre le posizioni della Hit Napoli Channel, c'è qualche artista che ti piace, Sandra? Gigi D'Alessio, Perché ti piace Gigi D'Alessio? perché è un bravissimo cantante. Perché è bello anche? Anche. Perché è carinissimo. Anche. Quindi c'è un po' di tutto da Gigi D'Alessio per te. Non c'è un po' di tutto, c'ha tutto. C'è tutto. E te, Carmen? A me piace molto Pino Daniele perché oltre ad essere un bravo cantante è anche un grande musicista. Ottimo musicista, bravo. È la bella scelta di Carmen. E per quanto riguarda Rossella? È una bella scelta, concordo con Pino Daniele. Quindi due per Pino Daniele, te per Gigi D'Alessio. Per quanto riguarda me, io ho avuto l'occasione di conoscerlo, l'ho presentato più di una volta, un grande artista. E lui anche si trova nella super classifica alla prima posizione. Per me, quello là che amo di più è Nino D'Angelo. Senza sì, senza no, miezzo all'indifferenza, a soffrire e tu strilla, rimane un malarinda. Sanna sta, canna fa, quando si brava gente, a morire, che ci va, basta che te lamenti, basta che te lamenti, quando si brava gente, non ne capi mai niente, non ti può liberare. E fatica per suonare, la brava gente la necessità. Nada viva per respirare, lascia su scuro e comincia a guardare. E brava gente. One Kiss for You by Sandra. Un beso da Carmen. Au revoir da Rossella. Je ne parle pas né français, né italien, né speak English, je astien un napolitan. Un sabato buon da Renato De Carlo, Hit Napoli Channel. Ciao! When you were beating the drum and we were raising our hands, we throw 'em into the air when we were making